Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Masra Jerry Slijngard fu NCCR e aksi iniwan Srananman fu seti densrefi gi den tranga alen di e fadon now ya so na ini wi kondre. 16 fu yuli di psa de, Masra Slijngard sori a tapu taki a prenspari fu sreka yusrefi, poti sani na loktu, du ala sortu sani fu watra no kisi den. Sranan de now ya so e sreka ensrefi te wi e taki abra edemoni gi bigi kompania multinational sobun leki fa heri grontapu e du en. Dati ede meki edemoni kantoro nanga Staatsolie nanga ete wan kompania orga wan seminari di e taki sortu anu a sortu edemoni disi sa abi na tapu Sranan. 16 fu yuli di psa de a tori disi hori na ini a Surya Event Center. A tema: Together Towards Readiness. Vakansi e kon, ala sma e lon suku watra. A ministeria fu TCT orga san den e kari wan skoro gi lifeguards, sobun man di e knapu a sei watra, luku tak' ala sani go bun, efu sani no go bun den kan dyompo go. A skoro disi hori makandra nanga Suriname Hospitality and Tourism Trainings Center. 17 fu yuli di psa de, dan heri fu sma fu sweng presi na Para kisi den papira na anu tak' den na original lifeguard. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.